Los 8 errores más comunes de los motociclistas principiantes que debes romper en 2025. Hablemos claro, el asfalto no tiene sentimientos. Al asfalto no le importa si acabas de comprar tu moto, si tienes mucha ilusión por salir el domingo o si crees que a ti no te va a pasar. Ya hemos hecho listas sobre esto y hemos señalado lo que está mal hacer. Pero seamos honestos, señalar el error no es suficiente. Decirte no te caigas no sirve de nada si no te enseño cómo mantenerte en pie.